Biban ida-ne'e ha'u hakarak hato'o parabéns ba Timor Post, nu'udar média nasionál ida ne'ebé sai mós iha papél ida ke importante tebetebes iha ita-nia progresu konstrusaun Estadu nian, liuhusi divulga informasaun ba públiku, no mós nu'udar meius ida atu eduka ita-nia sosiedade atu tama iha kultura ida lee, liuhusi lee informasaun sira, notísias, no mós entertainment ne'ebé maka Timor Post normalmente hatún iha ninia publisidade loroloron. I hanesan mós saida, leitór ida husi Timor Post, ne'ebé mak ha'u sempre asesu ba Timor Post ninia publisidade sira. Ha'u hanoin publisidade sira agora di'ak tebetebes, iha balansu de informasaun, bele dehan mós katak iha imparsialidade, la inklina an ba forsa polítika partidária ruma, no mós balansu de informasaun em termos de média nu'udar promotór ba pás nian, promotór ba edukasaun, no mós promotór ba igualdade de jéneru. Ha'u haree iha notísia sira sempre iha balansu ba informasaun sira ne'ebé maka liga ho igualdade de jéneru, liga ho pás, no mós edukativu. Ne'e ha'u hakarak enkoraja nafatin Timor Post atu sai nafatin média nasionál ida ne'ebé kreativu liután iha ninia notísia sira.